Fa syar'iyyatun maka dhin lafal syar'iyyah, qaidun panèka qaid, yakhruju sè kalowar bihi kalabân qaid, al-ahkamul aqliyah, ponapa bânnya'-bânnya' hokom akal. Dhâddhi hokom-hokom sè ta' bânnè syara' nèka antarana hokom akal. Napa contona hokom akal? Kal hukmi akadhi ngokomè bi annal alama hadithun. Kalabân saongghuna ponapa alam sè padâ pao kaulâ bân sampèyan hadithun panèka parkara anyar. Lagi dalam ilmu mantik nèka logika. Maka è dalam kitab, è dalam akidana Imam Asy'ari ka'dinto mengetahui alam nèka anyar, makhluk nèka menggunakan akal. Karena ca'na ilmu mantik nèka al-hadithu mutaghayyir. Al-hadithu mutaghayyir. Setiap sè anyar nèka mastè abâ-obâ. Ta' napa, ta' orèng, ta' kaju, ta' pondhuk, sakabbhiyânna nèka hadits. Al-hadithu mutaghayyir. Mutaghayyir. Sè menggunakan ka'dinto akal. Lagi èjelassaghi tentang tasalsul, tentang daur, tentang napa, murajjih. Bâdâ istilah murajjih. Pamennang sè bisa ngatur, sè bisa aghâbây, sè bisa anobellè, samacemma. È dalam ilmu akidah nèka dibahas, cuman menggunakan mantik. Mantik ka'dinto yakni akal, logika, afala ta'qilun, afala tadabbarun, bân lain samacemma. Wa annal wahida nisful itsnain, bân saongghuna ponapa sèttong panèka saparona duwâ'. Nèka ca'na akal mastè. Maka Islam ta' kèra bertentangan kalabân akal. Dhâddhi bâdâ èkoca'aghi wajib akal, wajib adatan, bâdâ wajib orfan. Wajib secara akal, sèttong ghi saparona duwâ'. Pas Islam ngoca'aghi sèttong saparona tello', nèka ta' kèra. Karena bertentangan kalabân akal. Islam nèka ta' bertentangan kalabân akal. Bâdâ orèng bisa ngabbher, ta' maso' akal. Nèka adatan. Biyasana orèng nèka ta' bisa ngabbher. Dhâddhi secara adat, mon bâdâ orèng ngabbher, ta' maso' akal. Akal apa jiyâ? Bânnè, secara hukum nèka bânnè ta' maso' akal. Ta' biyasa bâdâ orèng ngabbher. Kon orèng nèka tajawuzan. Biyasana ngoca' ta' maso' akal, kè. Ta' maso' akal, kè. Mon lambâ', ghi' zaman lambâ', Bang. Bâdâ bessè ngabbher dâ' iyâ. Ta' maso' akal, ghi' zaman 1000 taon lambâ' mungkin. Ta' maso' akal. Nèka padahal semakin la bâdâ orèng ngabbher. Orèng kanto kadhâng neng Mekkah, ta' maso' akal. Mosè ta' parcajâ dâ' ka karomah. Samangkèn ta' parcajâ ka karomah pon ngatèla' bâdâ orèng akadhâng ngangghuy HP. Orèng Mekkah padhâng bân lain samacemma. Maka nèka lambâ' nèka èkoca' mustahil adatan. Biyasana orèng nèka mon maso' ka dâlem tasè', iyâ ta' nènga nyabâ nabu sellangè. Biyasana. Adatan. Wal ahkamul hissiyah, bân bânnya'-bânnya' hokom sè èkarassa, èkarassa bi' bhâdhân. Manossa nèka andi' lèma' al-hawas, yakni panyepcep, panglihat, pendengar, pangrassa kolè', panè sèdingngaghi kasar, lembu', bân lain samacem. Mon bisa ngaonèngè parkara sè ta' èkaonèngè, maka èkoca' indra keenam. Indra keenam, yakni, ya, imma ilham, imma napa indra keenam, Allahu ta'ala alam. Orèng ka'dinto kan bisa wali èkasyaf. Wali nèka èkasyaf, èpanyingkap parkara, bahasa kita indra keenam, bahasa dalam kitab èkoca' kasyaf. Intina mengetahui tak menggunakan indra, mata ta' ngatèla', kopèng ta' ngèdhing, jhilâ ta' ngarassa jhâ' bâdâ orèng, ka bhâdhân ta' èkarassa hissi, maka ka'dinto èkoca' indra keenam atau kasyaf bahasana. Mungkin jhâ' rèng kanto bânnya' ngatèla' jin. Akan jhâ' rèng wali, jhâ' rèng Madhurâ. Adâ' sè wali. Mangkè bâdâ wali ghi' ta' onèng rèng. Bânnya' ngatèla' jin. Ahkamul hissiyah. Dhâddhi, salaènna ahkamus syar'iyyah, bâdâ ahkamul hissiyah. Kal hukmi bi anna syamsa musyriqatun. Akadhi angokomè kalabân saongghuna ponapa matahari musyriqatun panèka musyrik. Asyraqa. Ombâr kalabân asyraqal badru alaina, yakni ombâr kalabân nyambi cahaya kasarna. Syuruq, nèka nga' samangkèn kan syuruq dâri tèmor. Musyriqun, musyriqatun. Lafal syamsu nèka muannats. Panèka ombâr. Sè ngaonèngè napa? Bi' mata èkatèla. Oh, ombâr. Nentowaghi sesuatu. Hokom nèka kan anentowaghi, amotosaghi. Wa tajribiyatu bân sè tajribiyah. Praktek. Ècoba sakalèyan, ècoba du kalè, coba tello kalè, coba empa' kalè, coba lèma kalè. Oh, kita ambil keputusan bahwasanya orèng jiyâ mon ètokol sakè'. Mè' tao kakè, mara mon ta' parcajâ. Tokolla. Sakalèyan, du kalè, tello kalè, sakè' ongghu, Kè. Iyâ, berarti bhendher kakè. Tajribiyah. Kal hukmi akadhi ngokomè bi anna saqamonia mushilatun. As-saqamonia ka'dinto sèttong tombuwân bâdâ neng è Suriah bân laèn samacemma, sè tombuwân ghellâ' ka'dinto biyasa ghi sejenis akar, merambat. Nèka èkoca' saqamoni dalam bahasa Inggris, saqamoni. Nèka èghâbây rempah-rempah. Èpaalos, pan èènom mushilah. Madiarè, mamèncrèt. Èngghi aslina nèka obhât, kaangghuy makalowar panyakèt-panyakèt sè ngakan, ko' satè, ko' napa sè ta' kalowar kabbhi, pan lantar ka WC. Nèka kan bâdâ sè cekka', dhâddhi lemma', dhâddhi nèka bâdâ, pan ngènom nèka, wo, èpakalowar, as-safra. Dhâddhi, as-saqamonia mushilah, makalowar rè-karèna. Mushilah nèka, ishal kan sampèyan bhâsa Arab, tanya sè attas nèka, apa ishal? Apa mencret diare ishal nyamana? Ishal. Ishal. Saqamonia, sèttong rempah-rempah èkala' dâri kajuwân merambat dâ' nèka. Mushilah. Nèka pan ècoba-ècoba makalowar panyakèt safra sè bâdâ neng è tabu'. Wal handasiyah, handasiyah yakni ilmu matematika. Muhandis, bahasa, pakar matematika. Kal hukmi akadhi amotosaghi hokom, amotosaghi bi anna majmu'a zawayal mutsallas yusawi 180 derajah. Kalabân saongghuna ponapa kompolanna bânnya'-bânnya' sudutta segitiga yusawi panèka amadhâni ponapa èngghi majmu'u zawayal mutsallasah, tsamanina ba'da mi'atin darajah, atawa mi'atin wa tsamanina darajatan, 180 darajah. Mutsallas, segitiga. Nèka kan èkoca' murabba'. Murabba'. Nèka karena murabba' nèka lanjhângan kanto bân kanto nèka èkoca' murabba' mustatil atau koca' mustatil. Ghi murabba' mustatil ya nèka asli. Ghi mon murabba' nèka pas, mon mustatil nèka segi empat panjang. Mon mutsallas nèka bân èberri' garis è kanto, nèka berarti nèka èkoca' mutsallas. Zawaya nèka pojo'an. Sudut. Sudut ka'nèka ketika dijumlah, nèka bân nèka bân nèka pastè 180 derajat. 120 derajat nèka mon dâri kanto ka kanto. Nèka 180 derajat. Palèng bâdâ nèka kabbhi 360 derajat. Palèng kerrang 360 derajat. Dhâddhi mon sampèyan ngadhep bârâ' 45 derajat ke sebelah selatan, ke sebelah utara. Enca', 45 derajat nga' napa? Ghi okorraghi dâri kanto ka kanto sanapa derajat. Lè, mutsallas nèka pan èjumlah setiap sudut nèka mastè 180 derajat. È kanto sekian, è kanto sekian, è kanto sekian. Jumlah kabbhi majmu' zawayal mutsallas nèka 180 derajat. Semua sudut sepertiga mastè kanto. Rajâna, oh, nèka lèbâr, nèka berarti nèka 80 ka attas. È kanto mungkin 40 derajat mungkin. Kèng pan èjumlah 180 kabbhi. Sudut nèka. Umpamana sudutta segitiga dâ' nèka lonjhâng ka attas. Ghi pan èjumlah bhâkal 180 derajat. Bagaimana mengetahui sudut derajat si? Can. Iyâ, congngo' B bârâmpa, D bârâmpa. Bâi temmo lagi karèna, ghi 180 derajat, èkorangè sekian, sekian, karèna sekian. Setiap segitiga pastè 180 derajat. Nèka diketahui dalam hukum al-handasiyah, dalam matematika. Wal ahkamil wad'iyah al-istilahiyah, bân bânnya'-bânnya' hokom sè bhângsa sabâ, al-istilah, sè bhângsa istilah. Istilah nèka untuk istilah lafal-lafal, hokom-hokom. Kal hukmi akadhi ngokomè bi annal fa'ilah, kalabân saongghuna ponapa fa'il, marfu'un panèka èprofa' fin nahwi dalam ilmu nahwi. Nèka secara istilah nahwu, mon fa'il hokom rofa'. Nèka ta' maso' kalabân hokom syara', bânnè hokom syar'iyah. Al-hukmu al-wad'i al-istilahi. Wa annal kulliyya mutawati'un wa musyakkikun. Mutawati'un bâdâ alif marèna waw. Bahwa lafal kulli bâdâ duwâ', mutawati'un panèka sè mutawati', wa musyakkikun bân sè musyakkik. Dhâddhi, fil mantiki, è dâlem èlmo mantik. Fil mantiki, è dâlem èlmo mantik nèka bâgi dâi. Bâdâ Èlmo mantek nèka kan akantha carana memahami oca'an orèng. Mantek. Carana ngoca' sè bhendher. Èghuna'aghi kaangghuy perdebatan, èghuna'aghi kaangghuy memahami oca'an orèng, lafal-lafal. Padâ bân usul fiqh untuk memahami dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah kaangghuy dhâddhi hokom. Dhâddhi sè èkabahas nèka di antara pembahasan mastè bâdâ akantha bab lafal. Lafal am, lafal mujmal, nèka tentang usul fiqh. Dâlem mantek nèka, lafal ibarah otabâ oca' nèka, otabâ parkara sè bâdâ neng dhunnya ketika èkoca'aghina, nèka bâgâdâ duwâ', bâdâ kulliyun, bâdâ juz'iyun. Kulliyun, juz'iyun. Kulliyun nèka parkara sè andi' bânnya' afrad, andi' bânnya' manossa. Al-insan nèka èkoca' kulliyun, ha? Èkoca' kulliyun. Anapa? Polana manossa bânnya'. Oh. Dhâddhi Zaid, Omar, Zainab, lain semacam nèka èkoca' juz'i. Dhâddhi lafal juz'i, bâdâ lafal kulli. Dhâddhi lafal insan. Lagi bâdâ èkoca' al-kulliyul haqiqiyu. Bâdâ kulliyul haqiqi. Mon èjhelling dâri lafal hewan, manossa nèka èkoca' juz'iyun. Ma' èkoca' juz'i. Karena hewan nèka bânnya'. Bâdâ hewan natik, bâdâ hewan ghairu natik. Hewan natik manossa nèka, sè andi' akal. Bâdâ hewan, dhâddhi manossa nèka èkoca' hewan. Hewan natik. Sedangkan hewan sè ta' natik kassa, sè ta' andi' akal, lagi kassa, embe', ajâm, lain semacam. Secara nafsu, manossa nèka pas padâ bân hewan. Nah, manossa nèka hayawanun natik, dalam istilah mantek, hayawan natik. Maka hayawan nèka èkoca' al-kulliyul haqiqi. È bâbâna, juz'iyuna, bâgi-bâgina, bâdâ manossa, bâdâ hewan ghairu natik, bâdâ al-hayawanun natik, bâdâ ghairu natik. Pon. Nèka kan è dâlem kalimat bâdâ istilah kulli, bâdâ istilah juz'i. Kulli nèka bâdâ duwâ'. Nyamana sèttong mutawati', sèttongnga ka'dinto, nyamana akadhi neng è ka'dinto, sèttong kulli mutawati', sèttong musyakkik fil mantik, è dâlem mantik. Napa kulli mutawati'? Ketika afrad nèka dhâ-padâ. Dhâ-padâ kabbhi. Manossa, èngghi dhâ-padâ. Cuman bhidhâna ka'dinto è dâlem sèfat laèn, sèfatta tèngghiyân, sèfatta potèyan, lain semacam. Nèka secara jumlana nèka dhâ-padâ. Kainsiyan, kamanossa'anna nèka padâ. Pola ajiyâ bânnè manossa, cè' pandhâng rèya. Enten padâ, padâ manossa, al-insiyanna nèka padâ. Bâdâ nyamana kulli. Tapè peccana nèka musyakkik, ta' padâ. Arqam, roqam. Roqam nèka nomor. Nomor nèka kan bânnya' è bâbâna. Nomor sèttong, nomor duwâ', nomor tello'. Maka rokmon ka'dinto èkoca' kulli, lafal kulli, sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', nèka èkoca'aghi juz'i. Tapè juz'ina ta' padâ, sèttong bân duwâ' laèn, tello' laèn, empa' laèn. Maka nèka èkoca' lagi kulliyun musyakkikun. Kulliyun musyakkik. Èngghi nèka istilahna ulama mantik. Istilahna ulama mantik. Fil mantik, dalam ilmu mantik. Wa annal kulliyu mutawati'un musyakkik. Kulli nèka bâdâ mutawati', bâdâ kulli musyakkik fil mantik, dalam ilmu mantik. Yakni lafal syar'i, al-ilmu bil ahkami asy-syar'iyyah, maknaè ilmu hokom-hokom sè bânnè èpadâteng dâri syara' nèka ta' maso' dâlem kitab fikih. Abu, dâ' remma hokom jiyâ, sapartello' jiyâ, sarè-sarè neng kitab anu, Bujairimi. Iyâ, bânnè kennengnganna, jhâng Bujairimi akandhâ hokom syar'iyyah. Bânnè. Maka sè èkoca' fiqhi al-ilmu bil ahkami syar'i. Wa syar'i, sapa sè maksod syar'i? Ma huwa panèka èngghi hokom ma huwa, ma tatawaqqafu bhârâng, huwa dhinèng syar'i, ma panèka bhârâng tatawaqqafu sè kandhek ma'rifatuhu ponapa ngaonèngè ma 'ala syar'i ngatè syara', kaangghuy ngaonèngè kodhu nyongngo' dâ' ka lafal-lafal dâri syara'. Lafal syara' nèka èkoca' an-nassu. An-nassu. Dhâbuna Rasulullah, dhâbuna Al-Qur'an nèka nassu. Nassu. Nas kaangghuy memahami. Pon. Sèttongngaghi. Otabâ duwâ'aghi. Walamma kana al-hukmu syar'iyyah yashmalul ahkamal amaliyah wal i'tiqadiyah. Bân samangsana bâdâ ponapa hokom sè bhâsa syara' yashmalu panèka mencakup ponapa hokom sè bhâsa syara' Al-ahkam al-amaliyah dâ' ka bânnya'-bânnya' hokom sè bângsa amal, kalakowan, wal i'tiqadi bân kayakinan, wal fiqhu bân dhinèng èlmo fikih khassun panèka khusus bil ahkamil amaliyah kalabân bânnya'-bânnya' hokom sè bângsa kalakowan, quyyida biha. Maka èkoyyidi biha ponapa kalabân ka'dissa' amaliyah. Dhâddhi, hokom sara' nèka bâdâ sè èkalako. Dhâddhi, hokom sara' nèka bâdâ sè èkalako, sè bângsa kalakowan, bâdâ hokom sara' ngoca' kalakowan, toju' kalakowan, asolat kalakowan, bân laèn samacemma. Bâdâ sè bângsa kayakinan. Yakin jhâ' bâdâna Allah, yakin jhâ' bhâkal èpajâgâ dâri alam kobhur. Nèka è dâlem hokom sara'. Hokom sara' bâdâ duwâ', i'tiqadiyun, amaliyun. I'tiqadiyun, amaliyun. Sedhengan sè èbahas è dâlem èlmo fikih nèka kan bab i'tiqad malolo, bellum kaya è dâlem amaliyat, to. Maka èkoyyidi al-ilmu bil ahkamis syar'iyyati al-amaliyati, al-amaliyati nèka qayyid. Fal amaliyah, maka dhinèng lafal amaliyah qaidun panèka qayyid, akhraja bihil ahkamal ilmiyah, sè makalowar, ukhrija, akhraja sè makalowar. Pasèra mu'arrif bihi kalabân qayyid al-ahkam al-ilmiyah. Bânnè. Akhraja sè makalowar bihi kalabân qayyid al-ahkamul ilmiyatu, ponapa bânnya'-bânnya' hokom sè bângsa, bânnè amaliyah ilmiyah nèka. Qaidun panèka qayyid, akhraja sè makalowar pasèra mu'arrif bihi kalabân qayyid al-ahkamal ilmiyah al-i'tiqadiyah, dâ' ka bânnya'-bânnya' hokom sè bângsa èlmo, asy-syar'iyyah bahkan. Al-i'tiqadiyah sè bângsa i'tiqad. Wa huwa bân dhinèng, wa hiya dhinèng èngghi ahkamul ilmiyah asy-syar'iyyah al-i'tiqadiyah usuluddin, panèka èkoca' usuluddin. Napa usuluddin? Tauhid kassa'. Nèka nyamana usuluddin. Dasar-dasar agama. Wa tudrasu fi ilmi tauhid. Bân èpelajari ponapa usuluddin fi ilmi tauhid, di dalam ilmu tauhid, lal fikih, bhunten ilmu fikih. Kal ilmi, kal dhâddhi onèng bi anna Allah, kalabân saongghuna Allah Ta'ala, wahidun, panèka sèttong, sami'un, panèka mèreng, basirun, tor ngolat. Nèka, yakni lafal amaliyah kaangghuy makalowar ilmu i'tiqadiyah. Walamma kanatil ahkamus syar'iyyatu minha ma huwa muktasab wa minha ma huwa ghairu muktasab. Bân samasana bâdâ ponapa bânnya'-bânnya' hokom sè bângsa syara' al-amaliyatu sè bângsa kalakowan, minha panèka satengnga dâri ahkamus syar'iyyah al-amaliyah ma dhinèng bhârâng huwa dhinèng ma muktasabun panèka èkakasab. Èkakasab, èkaollè kalabân cara akasab, usaha, mèkkèr. Wa minha bân panèka satengnga dâri èngghi ahkamus syar'iyyah al-amaliyah ma dhinèng bhârâng huwa dhinèng ma ghairu muktasabin panèka sè ta' èkakasab. Wal fiqhu bân dhinèng fikih khassun panèka khas. Tanto bil muktasabi kalabân sè èkakasab ètto'. Qayyida maka èqayyidi fit ta'rif dalam ta'rif bihi ponapa kalabân muktasab. Maka al-ilmu bil ahkami asy-syar'iyyati al-amaliyati al-muktasabi. Sè èkakasab. Fal muktasabu, maka dhinèng lafal muktasab, qaidun panèka qayyid, kharaja sè kalowar bihi kalabân qayyid, ilmul malaika ponapa pangonèngna bânnya'-bânnya' malaèkat. Nèka ta' ollè nakasab, langsung èpabukka' bi' Allah. Wa ilmun nabi bân èlmona para nabbhi. Alhasil, sè hasèl ponapa èlmona Nabbhi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi kalabân wahyu. Ketika nga' ngonèngè nèka kèng ètoronè wahyu, nèka ta' osa kasab, ta' osa usaha. Maka nèka èkoca' bânnè èlmo fikih nèka. Tapè èlmo ghairu muktasab, yakni èlmo imma koca' ladunni, imma koca' ilhami, napa semacam. Bi khilafi ilmul mujtahidi, kalabân abidhâi ilmul mujtahidi, èlmona orèng sè ijtihad. Fa innahu, maka saongghuna ilmul mujtahid hasilun panèka hasèl bil istinbati kalabân ngala' hokom minal adillah dâri bânnya'-bânnya' dalil istinbat. Dhâddhi lafal al-muktasab kaangghuy makalowar èlmo-èlmo malaèkat, macam-macam. Wa tafsiliyah, sè maksod tafsiliyah. Nèka kan bâdâ lafal adillah sebelumnya. Al-ilmu bil ahkami syar'iyyati al-amaliyati al-muktasabi min adillatiha. Lafal min adillatiha ta' osa sebbhut, la marè bahas kan. Min adillatiha, dâri bânnya'-bânnya' dalil ahkam at-tafsiliyah. Wa hiya bân tafsiliyah allati panèka parkara taruddu sè mabâli ponapa lati hukman dâ' ka hokom bi juz'iyatin ma'niyatin, bânnè ma'niyah, muayyanatin. Nèka kalèro ghi. Bas di juz'iyatin kan di bangsa juz muayyanatin sè ètantowaghi, au fi'lin otabâ kalakowan muayyanin sè ètantowaghi. Ka qoulihi ta'ala, "Wa aqimus shalah." Akadhi dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa aqimus shalah." Fa innahu, maka saongghuna ponapa èngghi Lafal aqimus shalah, dalilun panèka dalil, juz'iyyun sè juz, khassun sè tanto, bis sholati kalabân sholat. Wa la yata'addaha ila shiyam, bân ta' lonca' ponapa èngghi qauluhu ta'ala nèka, ha, dâ' ka èngghi sholat, ila shiyami, dâ' ka pasa, au ghairihi otabâ laènna èngghi shiyam. Sè èkoca' tafsiliyah nèka, sè ketika kan èkoca'aghi, al-muktasab min adillatiha tafsiliyah. Adillah nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ adillah kulliyah, bâdâ adillah tafsiliyah. Dhâddhi, è dâlem fikih nèka sè èbahas nèka adillah tafsiliyah. Tafsiliyah kowa per hokom nèka ngarah ka sèttong dalil muayyan. Per dalil ngarah dâ' sèttong hokom muayyan. Dhâddhi, ketika lafal "wa aqimus shalah", ka'dinto ta' èghâbây dalil dâri sholat, dâri pasa, tapè èghâbây dalil untuk adillah kulliyah, "waf'alul khair". Nèka laghi dâlem fiqhud da'wah, bân laèn samacem. Sè pentèng narèk dâ' ka kabhâghusân, bân laèn samacemma. Narèk dâ' ka kabhâghusân, waf'alul khair, bân laèn samacem. Nèka adillah al-ijmaliyah. Dhâddhi, ijmaliyah bân laèn samacem. Ala kulli hal, nèka terakhir. Wa kharaja bihadzal qaidi al-ilmul hasil lil muqallid fil masail al-fiqhiyah. Bân kalowar bihadzal qaid, kalabân panèka nyatana qaid, al-ilmul hasil, ponapa èlmo sè hasil, lil muqallid, èkandi orèng sè anaklid, fil masail al-fiqhiyah, dâlem bânnya' masalah fikih. Fa innal muqallid, mangka saongghuna pasal orèng sè naklid. Naklid nèka noro' dhâbuna orèng laèn. Idza alima, panèka nalèkana onèng pasal muqallid, anna hadzal hukma, dâ' saongghuna ponapa panèka nyatana hokom, afta bihil mufti, panèka afatwa bihi kalabân hokom al-mufti pasal orèng sè afatwa, wa alima, bân ngaonèngè pasal muqallid, anna ma afta bil mufti, dâ' saongghuna ponapa bhârâng afta sè afatwa bihi kalabân ma al-mufti pasal orèng sè afatwa, huwa panèka dhinèng ma hukmullah, panèka hokomma Allah Ta'ala, fi haqqi, dâlem hakka èngghi, fi haqqi, dâlem hakka èngghi muqallid, alima. Maka ngaonèngè pasal muqallid bid-darurati kalabân mastè darurah. Anna dzalika hukmullah, dâ' saongghuna ponapa sè hokom, hukmullah panèka hokom Allah Ta'ala fi haqqi, dâlem hakka èngghi muqallid. Fa hadza, maka dhinèng panèka contoh, wa amtsaluhu, bân bânnya'-bânnya' seumpamana hadza, ilmun panèka ngaèlmoè, bi ahkamin syar'iyyatin, kalabân bânnya'-bânnya' hokom sè syara', amaliyatin sè bisa kalakowan, muktasabatin sè kakasab, walakin, bân tatapè la min dalilin tafsilin, bhunten dâri dalil sè bhâsa tafsili. Wa innama min dalil ijmali, bân pastèna dâri dalil ijmali sè bhâsa garis besar. Fa innal muqallid, maka saongghuna pasal orèng sè anaklid, lam yastadilla, panèka ta' ngala' dalil pasal muqallid, ala kulli mas'alatin, ing attas sabbhân-sabbhân mas'alah, bidalilin mufassalin, kalabân dalil sè èparèncè, yakhussuha, sè anantowaghi, sè akhususaghi ponapa dalil mufassal, ha dâ' ka mas'alah. Bal bâli bidalilin wahidin, kalabân dalil wahidin sè sèttong, ijmaliyin, sè bhângsa garis besar, ya'ummul jami', sè mabretta ponapa èngghi dalilun ijmaliyun, al-jami' dâ' sakabbhiyânna. Dalil ijmali nèka èkaandi' muqallid. Muqallid ka'dinto ketika noro' dâ' ka sèttong hokom dâri sèttong mujtahid mutlak otabâ mujtahid fatwa, beliau ka'dinto ayakinnaghi nèka hokomma Allah. Anapa? Karena onèng jhâ' bhârâng sè anu nèka ngangghuy dalil. Coma dalil nèka dalil sèttong, dalil sèttong. Sè secara garis besar, arèya hokom Allah, kan dâteng dâri fulan, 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 hokom Allah sè wajib ètoro' bi' sèngko'. Ngala' dalil, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Dhâddhi dalil ijmali ka'dinto ta' per kalimat dâri dhâbuna Allah ngangghuy dalil, tapè cokop bahwa fulan nèka la cokop syarat è dâlem ijtihad bân laèn samacemma, maka sè kalowar nèka èkoca' hokom dâ' ka bâ'na kalabân dalil, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." "Fas'alu ahla dzikri" artèna tanya'aghi, pon marè tanya'aghi, iyâ toro' dâ' ka orèng-orèng ahli ilmu. Maka nèka bâdâ istilah hokom muqallid.